Komunidade uma-kain 50 ne'ebé hela besik Sentru Leixo Tiber preokupa ho rai-rahun tanba fó impaktu ba sira-nia saúde. Komunidade ne'ebé hela besik Sentru Lixu Tiber hato'o preokupasaun ne'e tanba iha tempu udan monu rai, estrada tama ba Sentru Lixu Tiber ne'e nakonu ho tahu dodok, maibé iha tempu bailoron estrada refere nakonu ho rai-rahun, tanba loroloron movimentu transporte públiku sempre halo movimentu iha fatin refere. Estrada refere antes ne'e kompañia balun sukat ona atu hadi'a, maibé to'o agora seidauk iha solusaun. Relasiona ho situasaun ne'e, komunidade husu kompañia Sina Harbour atu buka solusaun. Tanba lalar mós menus, fo'er mós laiha, ida-ne'e maka di'ak ba suku Tiber ne'e, aldeia pertense fatin nian. Estrada ne'e mak hanesan be ami la tahan ba rai-rahun de'it. Se ami husu ba kompañia ida be kaer servisu iha laran, ami la'ós de'it atu taka dalan. Maibé hanesan hadi'a netik estrada ne'e ka ou ami loron ida bele rega netik dala tolu ba ami. Tanba ami tahan rai-rahun labele, lalar laiha ona, atu la iis tanba la agora la sunu. Hatán ba preokupasaun ne'e, Xefe Suku Tiber, Marcelino Ananias Correia informa, kompañia Sina Harbour sukat ona estrada ne'e atu hadi'a, maibé to'o agora seidauk, tanba sei okupadu ho servisu kei rai-kuak atu hakoi lixu sira-ne'e. Ami hatene katak ida-ne'e sira sukat ona. Tanba ida-ne'e liga hanesan estrada ho ida konstrusaun ne'e atu ida de'it. Ida-ne'e maka sira sukat ona, mas seidauk realiza, ida-ne'e maka problema boot tanba tempu hanesan ohin, sira ne'ebé maka problema. Ida-ne'e às vezes, komunidade sira sempre ko'alia beibeik kestaun kona-ba ida-ne'e, sira la rega ida ba. Foin maka la'o hela iha prosesu nia laran, mas nia halakon buat balu hanesan dois, suar, sira-ne'e komesa nia hamenus ona iha ne'ebá. I ne'ebé ita bele sente katak ida-ne'e di'ak. Suku Tiber iha uma-kain hamutuk 1000 resin ho totál populasaun 3000 resin. Tuir observasaun GMN daudaun ne'e, kompañia Sina Harbour ho nia subkompañia tolu hadi'a hela fatin lixu, hodi nune'e bele halo jestaun ba lixu ho di'ak. Ekipa kobertura GMN.